Доброе утро, уважаемые болельщики, доброе утро. Сегодня состоится матч между Сомалиленд и Чагос Лайонс. Прошу встать всех для исполнения государственных гимнов. Please stand up for national anthems. Thank you very much. Спасибо большое. Итак, познакомьтесь с игроками наших команд. Самая популярная команда Сомали города Гагра. Номер 6 Абу Насир Дуале, номер 3 Абу Илай Нур, номер 4 Гулит Аден, номер 2, в чём дело? Мухаммед. Номер 8 Амухаддер Кабари. Номер 9 Уйбан Ахмед Мухаммед. Номер 10 Абу Карим Мухаммед Эрси. Номер 11 Мухаммед Абу Асан. Номер 12 Хулит Джама и номер 13 Гулит Игал. На скамье замены номер 16, 15 и 6 Файсал Мухаммед, Аби Раймон Аден и Мухаммед Кадар Кабуни. Коч команды, тренер Калид, менеджер. Теперь ознакомьтесь с командой Chagos Islands. Номер 1 Майк Сакир, номер 2 Ивано Леонзе, номер 4 Жан. Бертран, номер 5 Рафаэл Бертран, номер 6 Мигель Мандарин, номер 7 Дефили Соперфен, номер 8 Лорензо Исаф, номер 9 Дюлан Платус, номер 10 Дилан Мандарин, номер 11 Жан Гаэль Мотье и номер 13 Анелька Джон Луи. На скамье замены Джонсон Стату, номер 14, номер 17 Серж Жан Луи и номер 18 Дилан Дельта. Тренер команды Джимо Аустин и менеджер команды Сабрина Джан. Сегодняшнюю игру судят главный рефери, главный судья Роджер Лольпрекс, Швеция. Ему ассистирует Мазин Виталий, Кравченко Валерий из Донецкой Народной Республики и четвёртый официальный судья из Швеции Деннис Уолл. Хорошей вам игры, уважаемые болельщики.